Tensya. Nisangtop sa akong tughan, tungod sa akong nadunggan. Kasing-kasing nga naukban dili na mapugngan. Ug ako nin tuuhan, unsa kahay padulngan. Basin kalit mabuang, unya gugmaray hinungdan. Akong liog gihigtan, unya iyang gihugtan. Gawas ang akong dila, murag irong natukan. Iya pa jud gipunan, gigukod ko og sundang. Gitigbas ko, gidunggab ko, dili pa jud mo undang. Gisugat kog samad, unya gipugan pa og pungkan. Wala pa jud na pulan, iya kong ipatukhang. Unya og ngay bisita, kalit og pinabutan. Bisag unsay pananghit, dili jud ko matugtan. Nagmahay ko sa relasyon na amo nang nasugdan. Bisag siya ansadan, ako permi iyang kasukan. Sa iyang kalagot, ako permi mabutan. Kung kinsa ang kalipay, siya rapod akong kagulan. Usahay sa relasyon, kalit ka og mahimong priso. Unsa ang angay unahon, kasing-kasing ba o igo? Atukas na ibog ka o atukas na ibog nimo. Atukas gigukod ka o atukas gigukod nimo. Maglibog jud ang utok, bisag unsa pa kakasweet mo.